Kembali lagi bersama Maudong Channel. Iya, kita lihat sedang apa Maudong. Dia mau naik ke atas tapi nggak ada tangganya. Tangganya nggak kelihatan. Ini ada ini kayak naik tangga tapi tangganya bisa nggak kelihatan. Nyalahin hukum alam nih teman-teman ya. Iya, naik terus, pemandangannya bagus. Kita lihat selfie dulu posisi dari bawah, gelayutan. Oh, ada apa tuh? Ada burung purba. Iya, ngeri kali. Kita manjat tapi akan disambut dengan burung purba. Pemandangan gunung-gunung bersalju indah sekali teman-teman. Belum pernah kan ngerasain pengalaman seperti ini ya. Tangganya akhirnya kelihatan lagi dan sampai puncak. Nah, tangganya kelihatan pas dikit lagi sampai ke atas ya teman-teman. Merinding asli loh. Ini game tapi saya ngilu banget loh ngelihatnya ke bawah tuh. Merinding disco ini dengkul. Ada tanaman digantung ya. Ya tuh bawah jauh banget, tinggi banget kita di atas nih. Ini ada ruangan lagi, cuman sayangnya nggak bisa masuk ya. Di password ya teman-teman. Tuh di situ dia piara burung purbanya teman-teman. Keren banget manornya. Ini manor punya siapa ini? Punya Sultan ya. Iya. Ada yang tahu cara bikin tangga nggak kelihatan? Mohon tulis di komen ya teman-teman. Pokoknya kita mah mau dong bikin yang bagus-bagus, yang keren-keren ya, yang indah-indah. Jangan yang jelek-jelek, kita mau yang bagus-bagus aja, kita mau dong. Turun lagi sama merindingnya. Iya, istirahat sebentar. Iya, cepet-cepet ngebut teman-teman supaya jatuhnya enak. Jatuhnya enak. Iya, udah sampai belum ya? Aduh, belum nyampe juga. Emang tinggi banget ya teman-teman. Sampai genteng dan akhirnya sampai juga ke daratan. Ya, bagian bawah masih bisa mendem ke dalam tuh teman-teman. Seperti ya, ini bagian bawahnya ya. Nah, ke dalam lagi, ke bawah lagi ada airnya tuh. Ngeri, ada sumur teman-teman. Oke, ini penampakan atasnya, ini penampakan tanahnya. Kita lihat ada kebun dan pemandangan dari luar manor atau rumah ini. Wow, mau dong, tinggi banget. Iya, kita mau keluar teman-teman. Pemandangan dari luar tampak jelas semua. Tinggi banget. Pasti susah ini bikinnya. Kalau ada yang tahu cara bikinnya, mohon bantu Maudong ya. Tulis di komen. Oke, terima kasih. Oke, kita sekarang mau pulang naik helikopter. Capek juga ya naik tangga segitu tingginya. Kita lihat orang-orang banyak ini pada berdiri, kita duduk aja. Capek teman-teman. Ya, melihatnya aja udah capek naik tangga segitu tingginya. Di sana ada rame-rame apa tuh ya? Kita lihat dulu. Oh, lagi hari pasar ya. Trade City di camp ini. Camp mana yo? Ada yang tahu? Tulis lagi di komen teman-teman ya. Tahu aja tuh orang, gue mau duduk dia pergi. Oke, sambil menunggu waktunya keberangkatan, kita duduk. Semoga bermanfaat teman-teman. Terima kasih sudah menonton dari awal sampai selesai. Kalau kalian suka, like, share, dan subscribe ya. Dan juga komentar baiknya ya kakak.